Hello guys, pini nasi doma pulote neli non nangpaklangpo. Pini abang Disama langroi an nangle chelo yo. Arni vang seme vlog sang selam seme langroi an nangpalele. Pini abang ke langroi an nangle alo si langroi seme thetan lapen langmepik chethengvek, lasi non nangpaklangpo langroi seme nelitum hatponji. Ne along nangkedun, Joy Ronghang seme nangdun, non nangpaklangpo dei ho. Langroi lahenlo yo, non nelitum hatpo pulo. Paklangpo. Harnuk varere langroi abang ke. Sitame lata isi lo kelang me pulote yo. Lapen development ta vanbomlo nanglebomlo lake Delong bridge selambomlo lapu kachekapji aphan. Highway vanbomlo. Lasi non la le ketanglo pute laso tovar seme cheleng phunpo. Oh bro, kopu nalo la chiplat ke ho? Chinine seta main road lepo. Main road lepo dei. Dokmoka lason ma lo me chiplatpo. Dai harnuk hoi ma pilo. Chelon chet dei. Langroi tu ke. Napen dong neli ne dingpik. Laso anglong si tovar et lot lo ya. Ebeng an lang nampoi keng pen sitame. Koson son ma konat an ma kele. Gari aphi chibi tekangkoklo. Bro, tovar the he. Chelem le ku. Aling pen ke inglong si et lot ma jutkok nangnak dei. Eje Ronghang enok pak ta chevan han nangkachoriji pu lang tha yo. Amat han kali town si theklong rong lo. Han ke longpon pilo bon pini ke dei. Hem han kave varet pole nangkiri vere kali he. Athe town han cho-ong lo pi alo. Lapen isi adventure, adventure ning dokpik netum ke. Amatsi ingnam ajo lo pulote phuri ning hangpiklo. Seme non abang ke ingnam abang theklongledetlo yo. Town anasi nangle rong lo. Non abang langroi hat thupo, gari along an pale thupo, anparke kaprek anat kedam nangji adim done vene langponpo, pen nangpaklangponbompo, nanglitum aphan seme nanglangdunbompo. Construction tangdappo jo. Anparlo te lapu ta chehelat phunpo. Kalang nangne. Kali ta nangne. Sangti ta dak masi phur lai phur tang ajo lo yo. Arlo ke sangti si dolo. Ha lapu ta phurbomlo non. Hu lahoi ke. Non abang e bike along an nangle alo, lasi dak pen bar thupo. Kaprek adim pale thulang. Non kapaleji adim me ko-an tong langmeji ne. Lapu langponbom bete chininelo. Lasi nanglangdunbom dei. Escape ri non. Harun pik ko. Langme ong ong si video ke-enpon tio. Ba, sudu bo. To, to, to. Penang an harnuk lo koilai phur ta. Non seme phurbom lang, akoila ta dopik yo. Si Karbi Anglong ta share alongle pu abang ipu ta hok, kopima kenangji anta dak masi do-et. Ili Karbi atum abang ale chepado theklo pulote keplanglo. Kedamtang nelitum seme laso adim video nangshoot lo, halaso la-an harnuk ne lang. Kephur seme la-an phur o-e lang, non abang e harnuk phlin anlo. Koila seme dopik Karbi Anglong ili do, ili hem adung pen la-an kachetebok along seme koila doji pu matha damde. Seme non ke yo. Share alongle binong lo Karbi Anglong ta. Oh, pini thu ke duk do sop lo. Arleng arlu ne detlo guys. Jo la-an akarleng si nangparlu ho. Pini thu ke Disama anat atok ati anta phuri japlo. Konat si rong edo ma, kopu arong si kachingthur nai ma langdam japlo. Neke he chebengpo guys. Idak sang plaham bo. Lake hadak lo. Oh. Oh, koli arlun mane ma ho. Nang phone ta do. Guys, phengnu bagan lo lapu ke. Phengnu kali lothe. Lothe le phengnu, phengnu re phengnu. Oh, greenery. Oh, greenery. Oh, greenery. Pini ke penang an phuri lo. Non ne hem chedampo pulo amat lapu. Nilip asor, korte pen chetong thulo. Lasi mohor isi hini chenep lang pu. Tangte de ho. Lasi non mohor chenep-i tang ho, tovar pu ingnam pen nangtetlo, nangtet plot pen ma chichini, I mean, ito subscriber atum chetonglo. Si, kalang ma. Disama dambom dambom amat non abang ke Nothengpi arlo nangle thurok lo ya. Dak ke kevangji aplan ave pini ke, sitame koson pen ne lejerpo han chetonglo, amatsi nangpalutpo dak, amat nanglutdun choklo, lasi adim sitame nangpaklang kroipo. Langmeme ason do, neke pini si first time lang evan. Ajoy sitame nangdunlo, la sitame vlogs cheselam bombom. Lasi ladak pi pisi do ma ne nangpaklangpo dei. Non abang ke angsong le pai langdam sinang, angsong ke aphrang kim tangte ako arlu dam chot an velo. Halaso pen sitame rengmepik angsong ke tomon nangjap ver pa hedi. Lasi non aphi abang ke anam en-etlo pu pen ke ne sitame damde pen lang. Lasi non abang langdam nang, itum kadokave sitame nanglangdun bomnon. Single pen nangmat okorjang pen sitame photo chothai athai avedetlo. Lapu. Kopi, kopi kumlin lo bro lake. Kum chebeng pe. Kum chebeng pe. Musician kum kerot ro rebang lo. Nasa kopi tabian. Angsong lo lake. Tomon kevang so kali. Nechu abang ingtangpik amat jonghe tomon jap sitame klemkle, lasi tomon vangvedet nangne. Sitame nangpaklangpo, thengpi arvo lo hoi sitame klempik. Angsong pen a-view lo, langmesen. Tomon jap ver amatsi flag sitame ekdom kejap alon dovek lo. Ojoy ase sitame arjulong lok lasi konane do ridam sinang. Lahelo, Ajoy Ronghang alangli. Angmo ma avelo non ke patumi chingtip lep lo. Handsome vek. Tomon sitame vangpik kedo ning sampik lo. Ojoy sitame ahem dak pen chelang lok lo. Bro nanghem konatlo chechar ma? Chejong ho. Hem he. La theksi helo ne to hem lo. Ojoy lang tur konat ma pangchem lapu nalo Ojoy hem ke. Ojoy hem ke lasong dan. Lapen la sermon lo. Alangli ke kaprek anat ke areng arlu dunde sitame achu abang ke penang an arlu lo. Arleng kethe kechi palo. Atehang, atehang ta non ke par thulo. Mo an ke achu laso malom si to vong pabon ho. Kamatha kesung dun ong lo.